Faatalitali Faatalofa. And welcome to our worship service this morning. Malole Omsa. Ilawasi mevela o Neas. Ya Pesu tono le Nepot Tapua. Ya lava tatu Omsa. Ya Malole Marulu Nefo Vayas. Vai aqui. Aftai fo ile alofa mo yang ile o le tua o to o mai o to so fu mo ta ko bolo. Nei a so sa ta to te ta kwa I fatasi ai. Vi I rona alofa mo rona le tau si mai o to so fu mo ta ko bolo. Ile na Kaya I tato mawhita, mawhaita, o soifua. Mais whamai, pisi mai, o tō soifua, mo tato wolo. Ia ia lava le atua, walo ia whaasoa mai pēr, e soifua lau le lei, ia I tato uma. O lea tato tapo iatu I le atua. Tangata o le matau I le alihi. Lo fia tele I ana polo inga. E malolosi lana whanau le nuku. Manuia le tupulanga o e ame o tonu. Nato whaitau whatasi. Mamia tangata o alofa fua. Tuina atu ana mea I ena no mai. Naka tausia ana mea mara whao tōku tonu. Le matau o ia I tana leana. O mau no loto. O lo whaa no lamo I rei. E o tātou tala. Ua toe poto o manuia lau e kalesia. Ma o tangata whatuatua I le neitai ao lo mātuatua. Pe o mātua wosi atu. Le neita po inga I lau fi. E mātua te puluna na wina ai le fio mai o lo nganga. Pe e whapa ia ina le neisa uninga atoa mo mātua tangata. Ka tumu inga I mātou I lo tumu atu ato. Na whai ai o na mātou wofu I nātu e nei sau ni. I lea nganga ma le faamaoni lau. Na mātou wala au e ala I lo swafa Yesu. Amen. Ka tātou vi atu I le atua I le pese valu se fulma le lua. Malu se fulma le lua le pese. Let's
scripture reading this morning comes from the Gospel according to Luke, chapter 2. We will read responsibly from verse 26 to verse 38. Ole tātou tuswhaitau le neika e ao, tusai ma le tuswhaitau aso a le kālesia o ao. Le maua mai lea le kalalelei a Iesu Keriso na whamaumoina le evangelia aruka lo mtau koe lua. Le a tātou whaitau a mata mai le whai koe lua sipu ma le ono, whaangata mai le whai koe tōru sipu ma le vanu. Lukalom tau kos e lua, na mata le whaitau mai le whai upo e lua sipu ma le ono, se i whaangata mai le whai upo e tolu sipu ma le valu, o le a tātou whaitau whe lafu iai. Whaafonga maia, i nisio a whiompa ia o le tātou e. O umau na whaalia ia te ia le ngā pa ia, nā te lei loa le oti se ia mua i loa atu le Keriso o le li. Ina se paiale e ia i ona lima, o vivi atu i le atua o whape atu. O wau i loa e o mata lau whaawetana. O le malamalama e whaamalamalama inu ese, ma le mamalu o lo nuku o Israel. Wa whamanuia atu Simeona, ia te ila ua, whai atu fo ia Maria, ia Maria Rontina. Whautu, wa tū le tama nei e pa o uai, ma toi tū ai tangata e tō tele o Israel. E whai fo ima whai longa e tau le anga ina. Kai ai foi que fete fafine o ana, o le fafine o Fanuelu o le tu ainga o Asera, o loma tua o ia, ka lana nofo malana tane i tau sanga e fitu taru no tau pou. Kato whaitau whaatasi ma le whai upo e tolus pu mai valu. Mea vei tuaso, sawa i o ia, whaaftai atu i atua. I tau tala i a teia e tangata o malawa e no whaatari atu i tōngi ora i Jerusalem. Ia whaamanuia te lele atua, ia nā whiompa ia sa tātou whaitau ma whaalongo iai. E tu mau ia te ia le biinga, nei mas umai o le whawavau lava. Amen. O le peste se lau mai fitu tātou te vivi ai le atua. Se lau mai fitu e peste.
ai o tātou roto, mo tātou mawhau, o whainutā fo i o soifuanga, e mea ua whaina ai, o tātou roto, mo tātou hana. E tātou whamaulawa i ruma o lea tua, e ala i tātou titana. Tātou ifo, ma titano i lea tua. Lea tua CCCAS. O lau fio o lea lofa fua, ma lea lofa muti vale. O lea tua o le ola, o lea tua o le amatanga, ma e o lava i le whakavau lava vau swata. O lea tua o foma, wa o la o fio le ali o li, ma lea tua o tua. O la o fio e ifo, ma puno nou ma tāpua i ai ma ngana uma o atu nu, ma langu SS, o le lalo langi atu. Wa o la o fio o le na whaia, le au wao o mea uma o le langi ma le lalo langi. O le na e whaia foi le tangata i lou lava whaatuska i. O le tangata na e fo ina mai i le lalo langi e na lue ai, a tiae, na whaafoi atu le vi iwa i lau fio e te tau. Ma lau fio le mātou. Au le pongai lea o le lotu mai, mātou poto mai le neitai a fōu o lo sapat. E au lava o na mātou tuinatu le whaafipaitela. Le vi inga ma le whaamanu lau fio lo mātou atu. Wa ai na ilu ma talu mātou te au lia mai le neitai au fōu. Au se asa fōu e whapopo i le soifua ma le ola o utanata. O lea whawhikai ai le atua. Whamalo i lo alofa. Whawhikai i lau pule whasoifua. Wa lea o poto manui. A mata mai ta māma tina mātutua o lau e karesi. O mātou ainga o mawhai o na mātou poto mai o ta māma tina mawhana. E au te lenga o lau e karesi e o lawa i whana uti. I o mātou vi. Ma whawhikai. Ma whaafoi atu le whamanu i lau fio. Sula nai lo sili ese ma lo alofa tele mai lau whana. Whaafikai lava tama. I lava o le tau e vela o lo whikai ai ma lau whana. Ia o lava o lātou maua pēa le awa noa. Awa no le leu e sa unia mātou te o mai ai whatasi. I vi ma whaafikai a rau whina. Whaafikai le tele ma le ano noa i o au whamunianga. Tonu o mātou ai. Mele lei uma o e sa unia pēa mo le soifua ma le ola. O o tangata. Whaafikai lau ngā ruenga nei. O lau e karesia o mawhai ai o na poto mai lau whanau whakutua. I osi tāpua inga i lau whi. Whaafikai awa noa le leu e whaia pēa mo le tangata. I mā futa ai ma whaafikai a lau whio le atua e leo mo. Whaafikai lo fisoswani mai lau ngā ruenga nei. I lava o na whetai ai mātou i whili ma whaingatā o le soifua. Ka tangi mana au e lamatia le soifua ma lue ma le whātotua o lau whanau. Ia o lo au mai pēr e lau whiu. E māwhana whana ma le loto tele i o mātou tangata.
Mātou te whaamaro losi ai e ngāro lua pēr. Aua wina pēr lau tala le lei a Iesu Kirisi. E ala i tu tono au e karisi. Tāwhtaita mā. Ono lo mana whaamaro lo. I lau whanau tūna atu, I lau whio I tau talonga. I la tau o whata o tolia e te tonu o maota ngase whapea te tonu ai. Kua tūrai o tangata masawari. Wa o lo mana whamaro lo, ua manu I ai lau whanau. Tāwhtai o no au mea lofa, e ala I whanau e fo ina mai tonu o mātu ainga e whaupoto, whaitau wina o lau whanau. Ta pēr lau I karesi. Tāwhtai terere pua e au mea lofa tā ua mō o mātou. Ao le taurunga o le mātou whawhtai. Mātou te whawhtai a Iesu Kirisi. O lou lava aro pele o le mātou o li whaola. O lena sau mia le taulanga o le tongi ola o lona soifua ato toa na ofo ina mata. Mo I mātou umbo o tangata anasau. O mātou maua ai le whaoletanga ma le ola e whaobanga. Tu mau I lau whio le vi inga le whamanu ma le whanetanga. Nei māsu umba e o le whaola. E pangara wa lea le ri ia. Nei fonga po nā le nei fonga. Awa e mātou te tau kino atu I lau whio. E ai lava se tasi o I mātou e tonu I lau sila whanapai. E sila fia fo I tangata malana. Se ma whale tonu o mātou tangata. O lona e sila fia. A so mātou au nanga. U tonu o mātou ainga o ngā ruenga. Whapea lau fi au ma lau ngā ruenga. Ele au temi. E mātou te whatae runga pa mātou au nanga. Ele au temi mātou te whatua nai. O mātou wala wina e whaia pēa o mātou lo. Whatua nai lo whina ngalo mo I mātou. Ai pule lava tangata I lana e whaasanga ia. Ele whai o tani o mātou le whaitau. Ia wā whiong pa ia o lo a wina ai lo mātou wola wholau. Lo mātou wola I lau whi. Ma le neiso I fuanga whaingata. Whaia pēa le manako ma le loto o le tangata. Iai fo teni o mātou tau tala ai I ngana ma upu a whaina ai la mona. Ma nganga o lau whanau. Ele foi o teimi o le usu stai whanau le whatonu atu o mātua. Ia o se a o inga foi o mātua o le tonu I whanau. Le whai o mātou tiute, o mātou walawina I lumo lau fi. O e sila fia o mātou whata waa redi. O mātou whale tonu o whai a pēr. Mātou wanga sara I o luma, yasa uma, taingu. O mātou o atu whatasi o luma e atua. E loto whaama o lalo, ma le maasiasi o tātou wāwhera. Ka lofa maia ma whaama ngaro mai le whonga lau I kāris. Whaama ngaro o tangata ma lo atu nuko o Samoa. Whaama ngaro au e kāresi. Ma ngalo lau whanau. Tau lava, o le maliu ma le toe soifua manu malo. O lo walo Iesu o mātu o li whao. E mamāma ma ngalo ai I mātu o umala. Le atua le ri o le olo. Feta lai o lau fi o le alofa fua, ma le alofa motu vai. O loa lofa tu noa, o mātou maua ai le awa noa, mātou te wheso tai ai,
ma te talo atu I lau fi. O lau e fio e maua ai wha manu ianga. Le ta mao a inga le ola ma le marosi o malaka. Ao te talo le nā o ta ngata whatuatua le li. Wha manu ia. O mātou ai. Wha manu ia lau e karesi. Lingi mai au wha manu ianga. Sau nia mele lei uma mo lau whanau. Ta pena ai lo lato soifua ma leola. Ia o leola e au na ai ma. Tau tua lau fi au ma lau ngā ruenga. Whape foi ngā ruenga lo ngā rulue ai. So se whare whai ngā ruenga ma company o pisinisi le tua o au whaangianga. Maua mai ai manuia mai lau fio e ati ai aina. Tausi mātua ma whanau. Ke e whamanuia atu leali. Whamanuia lau ngā ruenga nei. Whauau ina pēr lau tala lei le atua. Tā puai ai ma au auna ai lau whanau whatuatua. E ofo ina atu ai lo lato soifua mo lo mātua ora. Ao se marosi o e fōa I mai ai mātou. E whalau te reina ai lo whina maro. A manuia ia o auna ngā rurui. A whionga I kia kono lau o auna o ao. A i o mātou ta mā ti nā mātou tua. E māwhitanga a ti nā. Māwhitanga au talo wau lau au whaipese. E a onga aso sā. A lofangia e lau whi. E e whamanuia I ona taikai ma rātou whai au. O ai, ia I lātou le mārosi tene. E manuia ma le ola. Ia whaata ma maina I lātou. Ia tātou la ngona pēr. O lātou wola whaatau ina ma whao ngā ina. O lau whio e ala I lau whihau ma lau ngā ina. Mātou tāro le atu. Wai lava o lo whio maua. Lau fi, ma lo mani, ia lofa ni. Apa atu o ao whaola. Apa atu o ao whamarolo. Kai ka inga mai I lātou o tau ma mau ma lau fi. Ia langona ina le pae mai, ma le pae atu. O loa nganga e kai ka inga I lātou I lau fi o lea. E lofa mia, mātou tāru fōi mō rau whanau o whātou tohia e tonu mauta ngāsi. Tā pēr te tonu ai. O mawhatianga umo le tino o whāina ai. E mawhau whau ma le ngata. O nao lau o whie ona le mana whamaro lo. A pātu lo mana e whamaro lo ma whamanuia I waila au ma tonu. Whamanuia ia o ona o maka. Li mo to mai kai fo mai o lo wala tuai no mana. O wa tong fitinga e maro lo ai lau fa. Taro fo I male lofa mo lau whanau mo tana whano noa. O no mawhtanga mo tu si I loas. Mawhana whana rea nganga o lau fio rea. Ia lofa mia si o mātou wātu no pele o sabo. E le ngalo I o mātou loto mo mātou o ngāna. E le whamanuia o mātou wātu nuku au mātou aina. O na lau whanua le ngātai sami ma le lau e. E whamanuia atu le atu. Whamanuia I ona taitai. E maua pēle tō whāwha e atua. Maua le nganga, maua le manatu o lofa. Wāre taita ina o tangata lau te. Maua pēa manuia mai lau. Tālo fōi mo lo manuia I au o ona o tō whia. O wala uinga I lea wharesā ma lea I kāresi. O wholo ina. Lau tāle le lei. Ma tai lola whale nganga o tangata. Ia whamanuia atu le atua. O ai no lātou mārosi. Maua pēle mau wha le atua. Maua le nganga o lauwhi.
Kei tai manuia ai. Wā le ola whaeanganga o tangata. Ia tele mō lau fio maro mai. Mātou te tālo le atua, i le lalo langu le vesi ma whetaua o māloa. Mā o loa nganga le atua e whaatoa file mu ai o tangata. Ia maua le file mu. Lo famia foi le atua, tama whanau o sa moa ma i lato uma. O fui natu le soifua ma le ola e tau tua ai vai ma au o le māloa tena. Kama le leila o fi. E soa soani. Pui lo natu soifua. O ai e malosi ma le ola. O wā le tau puaina. O wā le file mu ma sa o tonga o tanga. Mātou te tālo fōi mo tama whanau o sa moa. O au to vaa atu i awa onga maua lunga o kolisi ma universite. Whamanuia lāku tau mo whainga uma. Tālo fōi mo a onga whawhaiwhi au e kāre si o lo au tau wina ai lau whanau o wā lau talo lele. Ia whamanuia atu lau whanau wa tau. A pēr fōi lātou ma au onga o wofu ngā whai ma whaia onga o aua o onga whawhaiwhi. E alu lau talo le nei le nenga kuneia. Ia alu ma le mana le li. Kaimi o luma. Mātou whaamolongo e se upu mai lau a whionga pai. Whai ai lau o onga whakaua ai mo moli atu se whi au tau. I mo mātou loto mamana. Whai lea ma whi au. O wālo mātou whōlaunga e le ngato le nei asu. O waso uma o le mātou o. Au mga wema ma fuafuanga o le nei wa yasu. Ia iai lo file mu. Ma lo manuia i lunga o lau whana. O e mātou te tāro lea. Kasi ai ma le mana lino o o tamata. O mātou wofu nātu le ngāna whātu e tua. Ia whai ai pēr lo lava whinanga. Ai aua lava so mātou whakauanga. Lo lava suafa Iesu le rii ma le whaola. Wa ala tuai le mātou te tāro. Amen. Fitu se fulu mai fitu. Fitu se fulu mai fitu le pesi. Oh
foa'i a lau e kalesia o mātou atua. Whaafaitele iau whaamianga mo lau sasia mo lau tānau. Ne le whaatutoria ma le foa'i sirisiri na e saunia e ala i lo walo o Yesu Keristo. E tau lava o se mea i longa ai. E tua lo mātou fia ngā rurua pēa ma ofo ina mo lau fua e ala i lau whenau ma lau ngā rea. E whaamamia mai ma whapaia le nei foa'i ka tasi o mātou kanai. Wala atu ia Yesu o mātou kale. Amen. O le tātou launga i le suafa malu o le atua o le tamā, ma le alo, ma le ngāng paia. Amen. Mutua whiwhiria o le nei tai au. A maua mai lea i le tusi sa tātou whaitau ma whanonga i ai. Luka, tau koe rua, a ono whai koe tolus fulu ma le ono, ma le tolu, e o le tolus fulu ma le valu. O te toe whaitau ina. Ana, sa lano nofo ma lana tane i tausanga e fitu, taru ino tau pou. A ua oti lana tane. O na tausanga ua tusa ma le valu ma fulu ma le wha. O lea lava i tu aso, o sawai o ia, o whaafutai atu i le atua. Ma tautala ia te ia e te ngata o malava e na whaatalia i le tōmu iola i Jerusalem. Au tū o le nei tae au, o le nei aso sā. Faatalitali faamaoni. Faatalitali faamaoni. Faithful waiting. O le tele o tātou aso, na o tātou teimi o whaamau mau i le faatalitali. O iai potu faatalitali, e tutu le laina faatalitali. Faatalitali se ina nofo i lalo. Faatalitali se i vala au mai o na tūlai lea maanu. Au lea foi le nau ia vave i se mea alo fia maua, ma fia o ia. Ae whetai ia i lava ma le faatalitali. O tele o le lava le ono sai le faatalitali. Ae tō tele fo. Ua faatalitali faamaoni. O le fisili. E iai se tā ua o le ola faatalitali. We spend days and times of our life waiting. We have waiting rooms and waiting lines. We wait to be seated. We wait to be called upon. Our life is one rush to get from one wait to another. Is there a purpose of life waiting? E ele huanga ngana masani ele tātou whalongo e whapea. E maua mele lei e whātautali. Mai ai mea tā ua ai le whātautali. Two things come to those who wait, and some things are worth waiting. Atonu e tā ua le faatalitali i faamaoni, i le soifua ma le olo le kerisiano. E leo tangata umafo, e fia e faatalitali. I tātou tusi whaitau le nei tae ao, o le tala o le tangata faatalitali i faamaoni i le atua. E waaia faamanuianga mai le atua. E o lo tautala ai, Evangelia Luka. O le tangata ami o tonu ma le ami o tua e suafa i Simeona. O le au auna sa i ona lunga le anganga paia. Lona ami o tonu ma lona ami o tua o fai loa ai ma whaamatala ina ai lona usi tai i le atua ma lona finangara. E fe au le atua i Simeona. Nā te lei loa le oti
e ia mua I loa atu le tariso o le ali. E ona ina lea o Simeona e le ngāma pa ia le marumana. O I nāna au mai ai le tama o Yesu e ona mātua. Ona ia sa paia lea. I ona lima ma vivi I lona. Aise. O wā o tau nuu le wala ama. Wa umma le faatalitali sa fita I ai Simeona. O tau nuu le fe aua le atua. O lana o ona. Lea ua e wa ai. Ma sa paia Yesu I ona lima. Le tula fono fa iutei. So se unu matua I atu na atu I luma o le atu. E wha pa ia. E folfolanga le atu. Ua wha taunu ina I e soifuanga o Simeona. Le ale tali a Simeona. Le tali leo Simeona. Malona loto vivi I le atu. Levi e tu na atu ea nei lau o onu. I alu mare manu. A wā ua I loa e o mata lau whaautata. Le mai loa. E leo tau tala foi I tusi a ruka. E fia tau sanga. E fia foi I matua. Ma le tala vou. O Simeona na amata ai o na faatalitali I le atu. A o le upumoti. O le whaamawhana whananga mo Israel. O le Mesia na valo ia. Lo tau tala ai le perfecta o Isaia ka upo e whāse fulu. I nā tau ia o tau le ala o le li. Ia o tau whaalau le lei le ala o le atu. O le whaalima. O le Mesia o Yesu Keriso o le ua fio mai. E whaola ma lawe ai o tamata. O le walawina o Simeona e le atu. E whai o ia ma wā ai. Tangata wā ai, whai ma leo leo. O le pō se I wā ai ale mālam lama e o le la. I le tae au. Ai o lea mālam lama. Mo Simeona lava I. O le whaalatanga o saunia. Ma le mālam lama o le atua o susua. Wa fio mai Yesu. Le malama lama e wha malama lama I US. Ma le mamaru o lona nu o Israel. O mai, le wala wino Simeona. Whai wina lana ngā ruenga ma le manuia. E iei taimi. Le wala au ma iei le tua I ai tātou. So se wala wino. Tātou onu sa'i ma le whaamaoni. O le manatu o le isi lea wa e mataua o le whaasolonga a tupu o so se teresiana. Te vae ngā aso. O taimi e faatalitali ai. A whai tātou te fili. E faatalitali le atua ma lona taimi. Na vea leo tātou. Whapei o le la au o te tō I tawhane o vai tawhi. E fua mai o na fua I o na lava tau. E le to ulu fo I o na lau. Manuia fo I mea uma na te whai. E o la le whaisara. O le atua. E whaafouina o tātou maras. Tātou te tau whetuli, e le vai. Tātou te sawa vale foi, e le pa'u. Sometimes, that's what God calls us to do. To our calling is to wait and be patient. I think a part of every Christian's maturing process is a period of waiting.
If you choose to wait for God's timing, you will become like a tree planted by streams of water that brings forth its fruit in season, as Psalms 1 says. And God will renew our strength. We will run and not grow weary. We will walk and not faint. Ngofo lava matu o Yesu. Ti upu a Simeona mo la ue winga ia Yesu. Ma o lo whamatalaina i le whai po e tolus pul ma le wha e o le tolus pul ma le lima. O wholwholanga ma lapta ina mo Iosefa ma Maria. A le valanga i le whaasatoroina o le te wisu. O tele upu o Simeona e Iosefa ma Maria. O whai loa mai ai o sila fia le lei e Simeona. Le mafu anga na fio mai ai Yesu i le lawaranga. Le lawe ina ma whaola ina rona nuku a toa ma lukas. Le tasi mo le mauta ua mo le mata ngō fia lea sa kātou whaitau ma whalonglonga. O le soifua Faatalitali faamaoni. O le tina. O le mori mau al whawhine perfecta i ngoa ia ana. O mai e fitu tausanga tauna no nofo malanga tani i no tau pou o i. O ma liu lea o lana tani. Whai mai fo i luka. O ona tausanga e valu se fulu mai wha. Whauta tātou. O leo mauti noa fo i ko le ala tau pou, ko le ala tala vau. Ko le neiti nā. No o maliu langatani. O lona ui. A whai e fitu tausanga. Talu no lano nofo ma langatani o maliu. O leo o valu se fulu ma le wha o na tausanga. O le manatu e tele na ua tausanga. E tala ruta. E lei au ese ia i nani. Ua au na lava o ia i letu. O lona ui. E tele na ua tausanga sa Faatalitali ai le lei tina i le maru maru. I le whaoletanga mai le atua. O lana au nanga i le atua. O le ana pongi. Ma whaita o sana i le ao mai koa. Ia o tauti nā, ia whai tauti mui mui, ia o onga le neiki nā. Ia tātou toa amai, whai tālo o lea lea, ele e fuoripis, ia toa amai ana pongi, ma whai tālo sana ia tua ia au mai po. Ia manu ia lea o tātou mai. O le tina mi o tua. Sa au auna i le atua ma le loto atoa ma lona tangata atoa. O le tina sa sava vali whaatasi ma le atua. O whai loa i lona rofa i a Yesu. Ma lona nau i a tawat. Whai loa atu Yesu i stamata. O e o lo sa ili le Faatalitali. O le au onga le atu. O le tina. Ta ua le perfecta fini. Oti le tani. Ua ia si la fia le tingā o le motu si o le mātama pele. E whai mai e lei whaavai waia. E lei ave sea ai lo na wha moe moe. E wā o ia o se tingā e tāpuai. Ma te taro i le atu. In verses 36 through 38, Anna was a remarkable woman. As a widow, she knew pain and loss. Someone special in her heart. As an elderly woman, she had not lost hope. Because she was a woman of worship and a woman of prayer.
e tale si ma sa mo o le fesi o le a se a o ma fale ngang o lomo moli mai le tala ya si me ona ma ana o au una sa Faatalitali faamaoni le what are the lessons of Famion and Anna? Famion and Anna teach us several spiritual lessons. Tala o nei au au mea tohu. I nei ta mā matua o Simeona, o i nei tina matua o Anna. Au mai ai le tā ua o le Faatalitali faamaoni i le ri. O te ngata o tui na atu i le atua le soifua a to toa o mafuta me le atua i le titala. Wa o mai ai mo tātou e tāua i a tausi ma tō anga i le titala i le atua. E whātua tua, Faatalitali i le atua. O no sa i ti ngā o whainata. O le taimi o le atua e leo so tātou tana. Wa o ina fo tātou e Simeona ma ana. Ia tu mau pēa o tātou whaamamoi i le li o Jesu Kristu. Tusa pe o na tātou Faatalitali. Whaamoe moenga o le whaamoe moe ola, tātou te maua i a Jesu Kristu. Ai le o stanata po tātou expectations of living hope we find in Jesus Christ, not in us. Spending time alone with the Lord, being faithful in prayer, and sharing the gospel with others. Ia whaamau mau o tātou taimi maleli, whaamaoni i te talo, na whaasoa atu i tale lei a Jesu Kristu. Ia maua nganga i te mo le atua, mo le maua. Amen. O le a tātou vi atu i le atua i pese a nganga sai.